Ce qui souvient. On arrive par une matinée d'été, avec au ventre un peu d'excitation, de crainte. Là déjà, le parvis de la gare n'est plus le même, sans qu'on sache dire pourquoi. Il faut prendre un souterrain pour rejoindre le parc des glacis. S'est-on demandé à l'époque pourquoi c'était parc des glacis ? Qu'importe, les pelouses, elles, sont fidèles. Par là, en contrebas, il y a une petite aire de jeu où longtemps on s'était embrassé dans le froid, debout sur un tourniquet. L'autre avait des mains chaudes, on fabriquait une haleine de langues mélangées, une douceur de muqueuse où s'engouffraient à deux les yeux fermés. Le baiser avait duré le temps de toute la chanson « Stairway to Heaven » de Led Zeppelin. Un slow sur un tourniquet. Les paupières fermées, si proches, les cils en gros plan à chaque fois qu'on ose un regard, et d'autres choses, plus secrètes si l'on est pudique. De la gare, le parc est en descente. On n'y croise personne. Les allées lisses, comme avant, on finit par rejoindre la rue battant. Passer devant le bar, une sorte de PMU à l'époque, plein de vieux qui doivent être morts depuis. Où, chose étonnante entre toutes, on jouait des mercredis après-midi entiers au tarot. Oui, au tarot. Bande d'adolescents jouant au tarot dans un PMU, buvant des blancs pommes ou éventuellement quelques bières. C'est aussi de là qu'on vient. Ne pas oublier ce fragment de l'histoire. Ni la taille des cartes, rectangulaires, allongées, ni les images sur les atouts, ni le dos lisse et rayé, blanc sur rouge, ni l'usure au coin. En bas de la rue battant, la rivière est là, grosse des pluies du printemps, marronasse. Un jouffroid à bancs de bronze la regarde passer. Le tram, très neuf. Le pont battant. L'église de la Madeleine. Toponyme qui, de si loin, sonne étranger aujourd'hui. Un tremblement dans la perception. Une ambiguïté qui trouble les sens. L'incertitude ne cesse de tarauder. Un ballottement intérieur qui fait chavirer le paysage. Traverser le pont. Au milieu, la vue sur les quais. La sensation d'avant revient et à la fois elle n'est plus là. Précisément, sentir que la sensation qui a existé un jour n'est plus. Sentir que quelque chose n'est plus, sentir ce quelque chose. Une connaissance née de l'absence. Après le pont, tournez à gauche. Ne pas emprunter la grande rue et ses boutiques doivent être fermées, les zones commerciales au loin, comme partout. Ne pas chercher du regard, parmi les jeunes gens, des amis. Non plus 16 ans, peine perdue. Ne pas croiser non plus le vieil homme un peu fou qui tendait une main tellement tremblante qu'on aurait peiné à y mettre une pièce. On le croisait souvent. Où est-il aujourd'hui ? Pensez pour des gens qui vieillissent maltraités au fond de lieux sordides. Pensez inexistante à l'époque du long baiser au tourniquet. On débouche alors sur la place. Ce n'est pas une claque, non. On le sait qu'il y a eu des travaux. C'est une très légère fissure intérieure. Pas une franche douleur, plutôt une lame amère qui vient du fond, monte et se charge de tristesse. La fontaine de pierre calcaire n'est plus là. On ne peut même pas la décrire, on ne s'en souvient pas assez. On ne se souvient plus de l'aménagement. On sait seulement qu'il y avait là des halles, un marché où l'on avait acheté une fois des fraises. À la place, c'est une étendue vide. Il ne reste rien dans la mémoire pour reconstruire. Le bar où l'on ne venait jamais, où pourtant on avait fêté le bac, vomissant force tequila dans les toilettes, est toujours là, avec l'écran géant, le gazon, les types en short. Et puis le conservatoire. Mais ces marches en pierre ont disparu. Le passé est parti avec le calcaire. Il a raviné le temps, tout sur son passage. Là, debout, laissez venir les remontées de la mémoire qui disent l'écart,
l'étrangeté de l'écart, l'insaisissable différence et similitude entre le soi de ce jour-là et le soi de ce jour-ci. Du présent, on ne sait pas quel passé on habite. La ville est en écho. Le sol tangue un peu.